የተከበራችሁ ጥሪያችንን አከብራችሁ የተገኛችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ ክብራንና ክብራት እንዲሁም ይህንን የቀጥታ ስርጭት በተለያየ የሶሻል ሚዲያ በሀገር ውስጥም ሆነ በውጭ ዓለማት ሆናችሁ የምትከታተሉ ውድ ኢትዮጵያውያን ሁሉ አስቀድሜ እንኳን የኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ወጣቶች ህብረት ባዘጋጀው የመክፈቻና የእውቅና ዝግጅት ላይ በሰላም መጣችሁ ማለት ፈልጋለሁ። ሁላችሁንም እንኳን በሰላም መጣችሁ። ደስ ብሎኛል በዚህ ስለተገኛችሁ። ይህ አደረጃጀት የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር እንዲሁም የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር በተገኙበት የዛሬ 5 ወር ገደማ በዙም ኮንፈረንስ የተቋቋመ ሲሆን በሀገር ውስጥም ሆነ በተለያየ የውጭ ዓለማት የሚኖሩ 15 የሚሆኑ የቦርድ አባላትን ይዟል። የዚህ አደረጃጀት ዋና ዓላማና ራዕይ አንደኛ በተለያየ የውጭ ዓለማት ተወልደው ያደጉ ወይንም ልጆች እያሉ የወጡ ከሀገራቸው የወጡትን ወጣት ኢትዮጵያውያንን ዲያስፖራዎች ማለት ነው ሀገር ውስጥ ካሉ ወጣቶች ጋር በሶሻል ሚዲያም ሆነ በአካል በማገናኘት ስለ ሀገራቸው ባህልና ታሪክ፣ ቋንቋ እርስ በርስ እንዲማማሩ የምናደርግበት ነው። this is number 1 vision። የመጀመሪያው ቪዥናችን እዚህ ተወልደው ያደጉም እዛም ይሄዱ እዛም በልጅነት እዛው ተወልደው ያሉ ስለ ኢትዮጵያ knowing your root ኢትዮጵያ ማናት ባህላቸውን፣ ቋንቋቸውን፣ አገራቸውን እንዲያውቁ የምናስተምርበት ነው። ሁለተኛው በመላ ዓለም የሚገኙ በተለያየ የሥራ ዘርፍ ተሰማርተው የሚገኙ ምሁራኖች እንዲሁም የግል ቢዝነስ ከፍተው በስራ ላይ የተሰማሩ ወጣት ኢትዮጵያውያን ዲያስፖራዎች ያላቸውን ዕውቀት፣ ተሞክሮ፣ ልምድ፣ ሀብት፣ ገንዘብ ወደ ሀገር ውስጥ ይዘው በመግባት ሀገር ቤት ካሉ ወጣቶች ጋር ጥምረት በመፍጠር ለሀገር እድገት ብልጽግና በጣም መስራት እንዳለብን ይሄ በዋናነት ሊሰመርበት የሚገባ ነው። ምንድነው ያልኩት? ዕውቀታቸውን፣ ተሞክሯቸውን፣ ልምዳቸውን፣ ሀብታቸውን፣ ዕውቀታቸውን ይዘው በመግባት ይሄንን ትልቅ ስራ ለሀገር ለመስራት ከታሰበው አንዱ ራዕያችን ነው። ሶስተኛ የተለያየ ዕውቀት ያላቸው ከሀገር ውስጥ ሆነ ከውጭ ዓለማት የሚገኙ ምሁራኖችን በመጋበዝ በሶሻል ሚዲያም ሆነ የተለያዩ ፕላትፎርሞችን በመጠቀም እነዚህን ቋንቋችንን፣ ባህላችንን እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ ነገሮችን ልናስተምር በዚህም በኩል ዝግጁ መሆናችን ነው። አራተኛው በዚህ በቴክኖሎጂ ዘመን እያንዳንዱ ወጣት ስለ ሀገሩ ያገባኛል በማለት የዲፕሎማሲና የአድቮኬሲ ስራን እንዲሰሩ እንዲሁም ብቁ የሆነ ወጣት ወይም ደግሞ ሊደሮች እንዲወጡ ከወጣቶች መካከል ይህን አሰራር የምንሰራበት ይሆናል። ሊደርስ የአድቮኬሲ የዲፕሎማሲ ስራ ወጣቱ እንዲሰራ በአመራር ደረጃ ዛሬ ኢትዮጵያ ላይ ያለውን ትልቁን የዲፕሎማሲ ጫና ሊቀርፉ የሚችሉ ወጣቶች እነዚህን ልናወጣ ይሄ አንዱ የወጣት ህብረት ውስጥ ከምንሰራው ስራ አንዱ ነው። አምስተኛ በቱሪዝሙ አቅጣጫ በውጭ ዓለማት ያሉ ወጣቶች ስለ ሀገራቸው መልካም የተፈጥሮ ጸጋና ገጽታ ለዓለሙ ማህበረሰብ በማሳወቅ የውጭው ዓለም ማህበረሰብ ወደ ሀገር ውስጥ እንዲመጣ ማነሳሳት፣ በሀገር ውስጥ ያለው ወጣቶችም ለቱሪዝሙ የሚመጡትን በማስጎብኘት የሀገራቸው ማንነት ማሳወቅ ነው። ቱሪዝሙ ላይ በጣም ኢምፖርታንት ነው። ስለዚህ ወደ ሀገራቸው እዛም ያሉ ተወልደው ያደጉ እንዲሁም ደግሞ በተለያየ ምክንያት ከሀገር የወጡ ኢትዮጵያኖችን ሀገራቸውን መጥተው እንዲጎበኙ በማድረግ ስለ ሀገራቸውም ደግሞ ወጥተው እንዲናገሩ ሌሎችም መጥተው ሀገራችን እንዲጎበኙ ኢትዮጵያ ብዙ ታሪክ ያላት ሀገር ናት። ይህንን ለማስተማር አንዱ ነው። መጨረሻውና ዋናው ፖይንት ሊሰመርበት የሚገባው ፖይንት በአዲስ አበባና በተለያየ ከተሞች ትሬኒንግ ሴንተር ወይም ደግሞ ጃብ ክሬሽን ሴንተር በመመስረትና በመገንባት እንዲሁም ወጣቱን በማሰልጠን በሀገራችን ላይ ያለውን የሥራ አጥ ቁጥር መቀነስና ወጣቱ በተሰማራበት የሥራ ዘርፍ ስኬታማ እንዲሆን ራሱንም አገሩንም እንዲለውጥ ማድረግ ነው። So job creation center and training center we will build it እሱም ቢውልድ ማድረግ ነው የምንፈልገው። አዲስ አበባ ውስጥ የተለያየ ከተሞች ላይ ኢትዮጵያ ውስጥ አንኤምፕሎይመንት ሬቱ በጣም ሃይ ነው። ከዛም የተነሳ ወገኖቻችን ብዙ ዓለማት ላይ ይሰደዳሉ። ይሄንን ብዙ የተማረ ኃይል አለን። ስለዚህ ይሄን ወጣት በማሰልጠን ዩኒቨርሲቲ ውስጥ ጨርሶ ብዙ ስራ አጥ ወንድሞቻችን ወጣቶች አሉ። ለነሱ ደግሞ ጃብ ክሬት በማድረግ ይሄን ስራ ከምንሰራበት ስራ አንዱ ነው። ስለዚህ ዛሬ በዚህ የታደማችሁ ሆነ በተለያየ ሶሻል ሚዲያ ሆናችሁ
ይህን ፕሮግራም የምትከታተሉ በመላው ዓለም የምትገኙ ወጣት ኢትዮጵያውያን ሁሉ ይህንን ትልቅ ራዕይ ተቀላቅላችሁ አብራችሁ እንድትሰሩ ጥሬን ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። ወጣት ያላት ሀገር ተስፋ አላት። በኢትዮጵያ ከፍተኛውን የህብረተሰብ ቁጥር 70% የሚሆነው የሚሸፍነው ወጣቱ ሲሆን አግባብነት ያለው አትኩሮት በመስጠት ለሀገር ግንባታ ባለራዕይነት በሰላማዊ ስብዕና በአብሮነት ልብ ለትክክለኛ ስኬት እንዲሰራ ማስቻል እድልን መፍጠር ያስፈልጋል እና በስተመጨረሻ የኢትዮጵያ መንግስትም ሆነ የሚመለከታቸው የድርሻ አካላት ሁሉ ወጣቱ በአዲስ መንፈስ እንዲነሳና መልካም ለውጥ እንዲያመጣ እድሉ ሊያመቻቹለት ይገባል። አንድ ሀገር ልትገነባ የምትችለው ከትላንቱ በተማሩ ዛሬን ቆም ብለው በሚያስተውሉ ለነገ ራዕይ ባላቸው ወጣቶች ነው። አንድ ሀገር ልትገነባ የምትችለው ከትላንቱ በተማሩ ዛሬን ቆም ብለው በሚያስተውሉ ለነገ ራዕይ ባላቸው ወጣቶች ነው። ፈጣሪ ሀገራችን ህዝባችን ይባርክ። በጣም በአይነቱ ለየት ያለ እስካሁን ካካሄድናቸው መድረኮች በጣም ለየት ያለ መድረክ ነው። ለኔ በጣም ትርጉም የሚሰጥ መድረክ ነውና እዚህ መድረክ ላይ ተገኝቼ ሀሳብ እንድሰጥ እድሉን ስላመቻቹልኝ ለኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ወጣቶች ጥምረት በኢትዮጵያ ዲያስፖራ ኤጀንሲ ስምና እንዲሁም አጠቃላይ የ1 ሚሊዮን ኢትዮጵያውያንን ጥሪ ተከትሎ በተቋቋመው ብሔራዊ ኮሚቴ ስም ምስጋናዬን ማቅረብ እፈልጋለሁኝ። እንዲሁም ደግሞ በተለያዩ አጋጣሚዎች ሁላችሁንም እንኳን ደህና መጣችሁ ያልንበት እድል ቢኖርም ዛሬ ደግሞ በተለየ መልኩ አንድ ስፔሲፊክ የሆነ ኤጅ ግሩፕ ስፔሲፊክ የሆነ አንድ ኮንስቲትዌንሲ ሊባል የሚችል የወጣት ማህበረሰብ ፊት ቆሜ እድሉን ስላገኘሁኝ እናንተን በተለየ መልኩ እንኳን ወደ ሀገራችሁ በሰላም መጣችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። እንግዲህ ያው ስለ ወጣት ዲያስፖራዎች ስናወራ ወይም ደግሞ ስለ ወጣቶች ስናወራ ያው ወጣትነት በራሱ አንድ ቋንቋ ነው። በቦታ በጊዜ የማይገደብ የኢትዮጵያ ወጣትን ከአሜሪካ ወጣት፣ የኢትዮጵያ ወጣትን ከመካከለኛው ምስራቅ ወጣት ሊያመሳስል ሊያግባባ የሚችል ራሱን የቻለ ቋንቋ ነው ወጣትነት። በዋናነት ስለ ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ወጣቶች ስናወራ አንድም በውጭ ሀገር የተወለዱ አሊያም በልጅነታቸው ከሀገር የወጡና ብዙውን የእድሜያቸውን እስከ ወጣትነት እድሜ ድረስ ያለውን እድሜያቸውን እዚያ ያሳለፉ የህብረተሰብ ክፍሎችን ነው እና የምናወራው። ይሄ እንደ ኢትዮጵያ ስናይ ከሀገራቸው ጋር ያላቸው አታችመንት እንደ ወላጆቻቸው ቀጥተኛ ባለመሆኑ ምክንያት ብዙ ጊዜ አንደኛ ትውልድ የሚባለው ዲያስፖራ ስለ ሀገሩ ያለው ትዝታ ከራሱ ከልጅነት ትዝታው ከወጣትነት ትዝታው ከቤተሰቡ ጋር የተሳሰረ ነው። ስለ ሁለተኛ ትውልድ ስናወራ ግን ስለ ወጣት ዲያስፖራ ስናወራ ግን ከሀገራቸው ጋር ያላቸው ትስስር አንድም በወላጆቻቸው ጥረት ላይ የተመሰረተ አሊያም ማህበረሰባቸው በፈጠሩላቸው እድሎች የተመሰረተ ካልሆነም ደግሞ ሀገራቸው በምትፈጥራቸው እድሎች ላይ የተመሰረተ ነው ከሀገራቸው ጋር ያላቸው አታችመንት የሚኖረው ማለት ነው። ስለዚህ ወጣቶቹን ወይም ልጆቹን ከሀገሩ ጋር ያስተሳሰረ ቤተሰብ ልጆቹንም ጠቅሟል፣ ሀገሩንም ይጠቅማል። ወጣቶቹን ከሀገሯ ጋር ማስተሳሰር የቻለች ሀገርና መንግስት ወጣቶቹንም ይጠቅማል፣ ሀገሩንም ይጠቅማል። ስለዚህ በዚህ ስፕሪት ነው እንግዲህ ከወጣቶች ጋር ያለን ኢንጌጅመንት የሚሰራው ማለት ነው። ብዙ ጊዜ የወጣት ዲያስፖራዎች በውጭ ሀገር ያሉ ወጣቶች ከአንደኛ ትውልድ ዲያስፖራ በተለየ መልኩ የሚኖሩበትን ሀገር ባህል፣ ሪሶርስ በየትኛውም ዘርፍ በማህበራዊ፣ በፖለቲካዊ፣ በኢኮኖሚያዊ ዘርፍ ያሉ እድሎችን እዛ ሀገር ካሉ ዜጎች እኩል አክሰስ የማድረግ እድል አላቸው። በአብዛኛው የሚያድጉበት ስነ ልቦናም ደግሞ የሁለተኝነት ስሜት አይኖረውም። በዛው ከልቸር የማደግ በዛው ሲስተም የማደግ በዛው ካሪኩለም የመማር በዛው የወርክ ባህል የማለፍ እድሉ ስላላቸው በስነ ልቦናም ደረጃ የዛን ሀገር ማህበራዊ፣ ኢኮኖሚያዊ፣ ፖለቲካዊ እድሎችን አሟጦ የመጠቀም ሞር ኢምፓወርድ የመሆን ብዙ ጊዜ በዲያስፖራ ኢንጌጅመንት ላይ ስንሰራ ወጣት ዲያስፖራዎችን ቁጭ አድርገን ስናወራ የምናየው ኢንላይትመንት የምናየው ይሄ ኢምፓወርመንት የምናየው ችግር ፈቺ የመሆን ሞቲቬሽን አብዛኛው የሚመነጨው ከመጀመሪያው ጀምሮ ሲያድጉበት ይዘውት የመጡት
በካሪኩለሙ በትምህርት ስርዓቱ በስራ ባህሉ ከዛ ይዘውት የሚመጡት ትልቅ እድል አለና በተለይ ባለፈውም ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ሲናገሩ እንደሰማችሁት በዋናነት ልጆቻችሁ ላይ ነው እያሉ ትልልቅ አባቶቻችሁንና ወንድሞቻችሁን ሲናገሩ ነበርና ወጣት ዲያስፖራ አጠቃላይ የኢትዮጵያ የዲያስፖራ ተሳትፎ ትልቅ ትኩረት መሆኑን ለማንሳት እወዳለሁኝ። በተግባርም ደግሞ እንደዛው ወደ ሀገር ቤት በአብዛኛው ወጣት ዲያስፖራዎች ሲመጡ በተግባር የምናየው ከንፈር መጦ ማለፍ አያውቁም። ብዙ ጊዜ ለምሳሌ ሆምለስ ህፃናትን ሲያዩ ወጣት ዲያስፖራዎች ከንፈር መጣው አያልፉ። እንዴት ህፃን ልጅ ሆምለስ ይሆናል? እንዴት ወጣት ሆምለስ ይሆናል? እንዴት አንድ ወጣት በዚህ ደረጃ ጎዳና ይወጣል? ስለዚህ ሲመለሱ የበጎ ፈቃድ ስራ ኢኒሼት ያደርጋሉ። ትናንሽ ጣሳዎችን ለቅመው ትናንሽ እቃዎችን ለቅመው ሸጠው ብር ይዘው ይመጣሉ። ይሄ ያደጉበት የበጎ ፈቃድ አገልግሎት ካልቸሩ አውቶማቲካሊ ችግር ፈቺ የመሆንንም ሞቲቬሽን ችግር ፈቺ የመሆንንም እሳቤ ሲሰጣቸው እናያለን። በቴክኖሎጂም ልክ እንደዛው በአብዛኛው በቢሮ ደረጃ የምንሰጣቸው አገልግሎቶች አንዳንዴ ቀልጣፋ አልሆን ሲሉ ያው ብዙ ጊዜ የተለመደች ቋንቋ አለች። ሲስተም የለም እንደዚህ ሆነ ስንል ሲስተም እንዴት አይኖርም ይላሉ። ሲስተም ሰዎች የፈጠሩት አንድ ቴክኖሎጂ ነው። ስለዚህ እኛ አልሰራንም እንጂ የለም የሚባል ነገር አያውቁም ማለት ነው። ለምን ተሰርቶ ስላዩ በተግባር ማለት ነውና በአብዛኛው ከወጣት ዲያስፖራዎች ጋር የሚኖረን ኢንጌጅመንት ለኛም በሀገራዊ ጉዳይ ላይ ስለምንሰራው ስራ ይበልጥ ተነሳሽነት የሚፈጥርልን ይበልጥ ተስፋ የሚሰጠንና ምናልባት ኢትዮጵያ በሁለተኛ ትውልድና ሶስተኛ ትውልድ ዲያስፖራዋ የተሻለ እነ ህንድ እነ ቻይና የቴክኖሎጂ ሀብ የሆኑበት የአይቲ ሀብ የሆኑበት የትላልቅ ደግሞ የሬሚታንስም የሆነ የኢንቨስትመንትም የኢኖቬሽን ሴንተር የሆኑበትን እድል ኢትዮጵያ በአጭር ጊዜ የማየት እድል አላት እንድንል የሚያደርገን ተስፈኛ የሚያደርገን እናንተ ወጣት ዲያስፖራ ሁለተኛ ትውልድ ዲያስፖራዎችን በማየት ነው። እንግዲህ እንደ መንግስት አጠቃላይ እንደ ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ኤጀንሲ ከምንሰራቸው ስራዎች አንደኛው የማህበረሰብ ልማት ስራ የሚባለው ነው። ወይም የዲያስፖራ ማህበረሰብ ልማት ስራ የተደራጀ ዲያስፖራ እንዲኖር፣ ሀገራዊ መግባባቱ ያደገ ዲያስፖራ እንዲኖር፣ ሁለተኛ ትውልዱ እንደ ሁለተኛ ትውልድ ኢምፓወርድ የሆነ ዲያስፖራ፣ አንደኛ ትውልዱ ከሀገሩ ጋር ያለው አታችመንት ጠንካራ ሆኖ ገንቢ ሚና የሚጫወት ዲያስፖራ፣ ከምንም በላይ በአንድ በኩል በዲያስፖራው መካከል የእርስ በርስ ትስስር ጠንክሮ ትራንስናሽናል የሆነ ኢትዮጵያን ናሽናል ሶሳይቲ ተገንብቶ ማየት አንዱ ፍላጎታችን ነው። በሌላ በኩል ደግሞ በዲያስፖራው ማህበረሰብና ሀገር ቤት ባለው ማህበረሰብ መካከል ደግሞ ጠንካራ ሀገራዊ ትስስር ተፈጥሮ ማየት እንፈልጋለን። ይሄ የዲያስፖራ ማህበረሰብ ስራችን አንዱ መገለጫ እንግዲህ ከኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ወጣቶች ጥምረትም ከመጀመሪያ ጀምሮ ስናግዝም የቆየንበት አንዱ በውጭ ያሉ ወጣቶችንና በአገር ቤት ያሉ ወጣቶችን በማስተሳሰር ጥምረት እንዲኖራቸው በማድረግ ያሉ ማህበራዊ ኢኮኖሚያዊ እድሎችን በማጋራት የተሻለ የተናበበ ወጣትነት ቋንቋ ነው ካልን ኢትዮጵያ የዛሬ ወጣቶች የሚያስተዳድሯት የሚወርሷት የሚኖሩባት ሀገር ነች ካልን እነዚህ ወጣቶች በተቀራራቢ ስነ ልቦና እንዲያድጉ ይጠበቃልና እንደ ኢትዮጵያ ዲያስፖራ ኤጀንሲ በወጣት ዲያስፖራ ላይ በውጭ ያሉ ወጣቶችንና በአገር ቤት ያሉ ወጣቶችን ደግሞ አስተሳስሮ መስራት ትልቁ ትኩረታችን ነውና በዚህም ይህን ትኩረታችንን እንደምንቀጥልበትም እንዲሁ ለማሳወቅ እወዳለሁኝ። ያው በመጨረሻ የኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ወጣቶች ጥምረት የሚያደርጋቸውን ሁሉንም እንቅስቃሴዎች በቅርበት እንደምንደግፍ ከዚህ በኋላ የሚኖሩ የትኛዎቹንም እንቅስቃሴዎች በጋራ እንደምንሰራቸውና መሰል የወጣቶች እንቅስቃሴ የወጣቶች አደረጃጀቶች በተሻለ መልኩ ድጋፋችንን አጠናክረን ቀጥለን ኢትዮጵያ በወጣቶቿ የምታድግበት ኢትዮጵያ የወጣቶቿ ሀገር የምትሆንበትን እድል በወጣቶች ውስጥ ያለው የፍትህ የነፃነት የማደግ ፍላጎት የራሷ የሀገር ፍላጎት ሆኖ የተሻለ ነፃነት የተሻለ ፍትህ የተሻለ እኩልነት የተሻለ እድገት ያለበት ሀገር እንዲኖር የወጣቶች አስፓይሬሽን የሀገር አስፓይሬሽን እንዲሆን መስራታችንን እንቀጥላለን። በድጋሜ አመሰግናለሁኝ። ሰላም። So, I thought about this is a really good opportunity with the global youth group, Ethiopian youth group, to say something a little bit different. I know a lot of my story has been about know more, and you guys see some of the success, which of course there's a whole lot of people behind
it all. I just happened to be the one in Addis sort of getting all the attention for it, but you guys know Simon and Nebiu and Daniel and so many other people that have made it a success. But I don't want to leave with you guys just seeing the surface level of the celebration and the attention. I want to talk a little bit to the youth about like what it takes to get here, what you guys don't see. A lot of the times when someone gets successful, you see them once they get successful. So you just think everything maybe is easy for them. You don't really get to see the struggle because that sort of happens behind the scenes, or it happens, you know, before you know of them. So I just want to hopefully give a little bit of encouragement to the young people here who probably, I'm sure, have big dreams and maybe you're a little bit unsure of yourself. Just to give you a little sense of my journey so that you may be encouraged. So, you know, now you see me as sort of bold and confident, and I mean, by no means am I perfect, and I think you guys all know that because a lot of my journey has been public, but I also just want to tell young people, like, I used to be so shy. Like, as a kid, I used to be so shy. Even as a teenager, I used to be so insecure. I wasn't really sure about myself. When I got into my 20s and went to college and then went to start working at production companies, it was so difficult to like pitch stories, and you know, in my head I'm like, I'm not good at this, they're better than me at this, and there's just every day you show up to work anyway, right? And you do it over and over and over again for years, and then you start to get confident. So whatever you see is not something that happened overnight, and whatever you feel about yourself or whatever you think is not good enough about yourself or what you're comparing others or yourself to others, just know that it's part of the journey. Whatever your journey is, you're exactly where you're supposed to be. Do not beat yourself up. Be gentle with yourself. Like, I know sometimes our society is a little oppressive, a little judgy, and I think a lot of it comes from your parents meaning well, or from, you know, people in your life that want the best for you, but sometimes it's oppressive, and so it can be, you know, you hear sort of harsh voices at times, no matter what they intend for you, and then we start to talk to ourselves in those voices, like, oh, I messed up, you know, I'm not good enough, and that's just, it's an unnecessary suffering. So, you know, when, in terms of public speaking and just being in broadcast, etc., something that I have learned is growth is non-linear, meaning sometimes you're good, sometimes you're not so good, and then you go back up, and then you go back down, and then you're good, and you drop, and then you come back up. So if your journey feels like that, it's right, like you're still on the right course. Something that I'm reminded of, a story I will never forget, is when I was in college, sophomore year of college. So when I was in college, sophomore year, I started hosting a radio show. So I went to Emerson College in Boston, and we had our own radio station, and it was well known in the city of Boston. And I had the opportunity to host a music show, a classic soul, R&B, and slow jam show called The Secret Spot. And I came up with a name, because Hermela Aragawi is not that cool for a classic soul show. So I became Mela Jones. So it goes a little bit like this. I don't know why I'm out of breath. Maybe it's the elevation here, but maybe it's the dancing, so bear with me there. So it goes a little like this. WERS 88.9 FM and online at WERS.org. My name is Mela Jones, and you're tuned into The Secret Spot. Tonight we've got some classic soul, R&B, and slow jams coming for you. I'm out of breath. You know, you change your voice up a little bit. So I used to do a show like that. It was 4 hours, Saturday or Sunday night, and it was live. So everything I did, including the switchboards and hosting, would go like broadcast to the city of Boston. And when I first started,
I just felt like I wasn't good, you know? And so I would mess up, I would hit the wrong button, the wrong song would play. You know, I would say the wrong thing or trip on my words. And then one time I sat with my manager and I told him that. I said, I just don't feel like I'm good. And then he said, I said, it's just so painful. And then when I said that, he said this Khalil Gibran quote. He said, your pain is the breaking of the shell that shelters your understanding. I'm gonna say it one more time. Your pain is the breaking of the shell that shelters your understanding. So when you feel discomfort and pain when you're learning something new for the first time, that's you growing. That's you understanding something you didn't understand before. That's you strengthening a muscle. So if you wanna be on TV, if you wanna be a doctor, if you want to be a lawyer, whatever it is, there's always that painful part, right? The growth part. So there's one person that I've come to know on this trip that I feel like kind of, he's gonna be good. He's gonna be good. Because I see he's young, he's in broadcast, he's a little nervous and shy, but he's still doing it anyway. He showed up to one thing, and then I saw him at another thing. And you know, he's like nervous, but he still asked the question anyway. He raised his hand and he spoke. And I thought to myself, he's gonna be good in like 5 years, right? Because he's still here. Like he's not so comfortable, but he's still showing up. So that's just a really important part of whatever it is you wanna do, just know that that's just an important part of it. And I think just confidence, just know that, I mean, I was born in Addis. You know, I grew up in Addis till I was 7. I could have been any one of you, could have been actually like worse off. I mean, everybody here seems, you know, in a decent place if you're able to be here. You know, my story could have been a very different story if I had different cards. So there's no reason when people are given the opportunity that they can't be great at whatever they do. And I think you guys have the opportunity. Just be resilient, have confidence in yourself. Why not? You know, why shouldn't you have confidence in yourself? I think we all have our own gifts that we are here to deliver. And some of us may not get, you know, attention for it, but you are making a difference, whatever you are supposed to be doing. Just do it with confidence. Don't envy other people. There is no point. What you'll realize is, you know, there's a time I used to kind of look at certain people and say, oh, I feel like she's just better at that than me, or they're just so much happier than me, or this and this and that. And then as you get older, you realize everybody's got problems, okay? Like, there is no one without problems. Maybe they have a good week this week, but next week their problems resurface. And so just know that when you're going through tough times. And then just be gentle with yourself. You know, there's so much that could go wrong in life. Don't be the thing that makes it harder on you. Just watch the way that you talk to yourself. And so I'll end that part of just sort of my personal story there in terms of No More. This is what No More is about. I love this. You know, I don't want to talk about war all the time. You know, I don't want to talk about Western media and da-da-da. I just want to see amazing gatherings like this. I want to see performances like that, you know? And so as we're moving forward with No More, just know that we're going to be moving in positive directions. Obviously, there's still a lot of bad stuff going on. A lot of it is beyond human control. So all I can say is just I pray certain things get resolved. Like, I do not have the solutions, honestly. And you know, I don't know who does, so I hope there's some sort of divine intervention that can bring the whole country to peace. Thank you. I'm at the point, I'm at a loss for words on some of our issues, so hopefully there is some miracle coming our way really, really soon. In the meantime, let's just, you know, celebrate
what we're doing. Let's stay productive, let's stay positive, let's stay united as Africans. And I just think there's so much more ahead for us. And let me see if I can say this right. Allegana. Thank you. Can you go ahead and open it? Show it to the people. You can't just take it like this. Oh, this was provided by the Ethiopian Youth Group. So if you could just a hand of applause, please. Again, thank you for all that you do. እግዚአብሔር ኢትዮጵያን ይወዳታል፣ ሁሌ ይጠብቃታል። እኔ ያው 91 በፈረንጆች አቆጣጠር ነው ወደ ሀገሬ የመጣሁት። ወደ ሀገሬ ሲመጣ ኢትዮጵያ ብትራብም ብትጠማም ቢደክማትም ባይደክማትም ብታገኝም ብትወድቅም ወድቃለሁ፣ አገኛለሁ፣ አብሬ ከህዝቤ ጋር እራባለሁ፣ አሸንፋለሁ ብዬ ነው የመጣሁት። ዛሬ ደግሞ እናንተም በዚህ ትውልድ እንደገናም በዚህ ትውልድ ሀርሜላም ኖ ሞር የሚለውን ሙቭመንት ይዛ ስለተነሳችልን እኛ ድሮ ነው ኖ ሞር ያልነው። ድሮ የኔ ማማ አፍሪካ በምዘፍንበት ጊዜ በአፍሪካነታችን እንኩራ የሚልም በእንግሊዝኛ አምን አፍሪካን ቢ ፕራውድ ቱ ቢ አን አፍሪካን የሚልም ዘፈኖች ይዤ መጥቼ ጮክ ያለው ብዙ ጮክ ያለው በኤዩ ጮክ ያለው እኛ ኢትዮጵያኖች እኛ ስናሸንፍ አፍሪካ ያሸንፋል። ኦኬ። ስለዚህ የኔ ማማ ኢትዮጵያ ሁሌ በኢትዮጵያ እኛ ሳሸንፍ አፍሪካ ያሸንፋል። ኖ ሞር ያልነውም እኛ ዛሬ አሁን ዳያስፖራ ኦፍ ኮርስ ነኝ። ያው ጋሻ በራ ሞላ እኛ ዳያስፖራ አይደለንም ከ10 ዓመት በላይ ቆየን ላሙ ይቦራንን ብሏል። ወይኔ እኔም ከዛም ልበልጥ እችላለሁ። ኢትዮጵያ ላይ ብዙ ዓመታት በብዙ ነገር ውስጥ እግዚአብሔር ፈቅዶልኝ በብዙ ነገር ከኢትዮጵያ ሕዝብ ጋር ብዙ ነገር ለማድረግ አብቅቶኛል። አሁን ደግሞ ከበጣም ፓርትነሬ ናውድ ጋራ የኔ ኢትዮጵያ የሚል ትልቅ ፒኤልሲ ድርጅት ይዘን ጀመርን። አሜሪካን ሀገር በፒኤልሲ እንዲንቀሳቀስ አድርገን አሁን ከዛ ነው እኔ የተመለስኩትና ትውልዱን ወጣቱ እዛ የተወለደው ምንም የማያውቅ ሀገሩን የማያውቅ ብዙ ኢትዮጵያኖች አሉ። ብዙ አሉ። እነሱ በፒር ፕሬሸር እንደውም ከዛም አልፎ ደግሞ ሀገራቸው ላይ ያለውን ትልቅ ችግር አለ። በቃ በዛ ምክንያት ጥቁር አሜሪካን ነን ወይ እኛ ነጮች ነን ወይ ኢትዮጵያኖች ነን ወይ የሚል በጣም ትልቅ ሚቲንግ እያያዝኩ በየሀገሩ እየዞርኩ አይቻቸዋለሁ። በጣም ትልቅ የሆነ ችግር አለ። ስለዚህ አሁን እኛ ያደረግነው ማንም ሰው የራሱ ኢትዮጵያ እንዲያደርጋት የኔ ኢትዮጵያ ማለት የራሴ ኢትዮጵያ ነች። እያንዳንዱ ውጭ ያለው ትውልድ ደግሞ የራሱ ኢትዮጵያ አድርጎ አገሩ መጥቶ አይቶ ቅድም ያያችሁት ቦታዎች 1 ዓመት ነው የፈጀብንኛ ሳንደክም በብርድ በፀሐይ በገንዘብ እያጣን ፋይናንሻል ፕሮብሌም ያንን ሁሉ አሸንፈን ዛሬ ቅድም ትንሽ ነው ያሳየናችሁ። The first place I went to when I immigrated to the US was Mississippi, and I had so many interesting conversations about race and identity. How many people here identify as African American? Clap for me. Awesome. Okay, cool. I feel like I'm both, right? African American and Ethiopian, because those two things don't necessarily negate. But interesting conversations I had back in the 90s when I moved to the US. First of all, everybody knew I wasn't white. I mean, obviously not white, right? But maybe I talked white, because that's the way I learned English. But everybody would ask me, what are you? What are you? Because there were no Ethiopians in that community. So they'd say, are you black or white? And we don't, like, when you grow up here, you don't understand that language. Like white, it's not white and black. It's like you're Ethiopian and then you're different shades of Ethiopian and you're from different parts of Ethiopia. You might speak different languages, but it's not categorized like that. And I think Trevor Noah talks a lot about that. So I remember my mom tells a story
when I was in a lunch line and somebody was just like really putting pressure on me, like, what are you? Are you white or black? And then I was like, I don't know, I think I'm brown. Because I thought they were talking about literal colors, right? So, and what I found then is the young people in Mississippi, mind you, this is the 90s, so we're not as, exposed. The young African Americans in Mississippi would, had these stereotypes about Africans, like about famine, because we were just getting out of the 80s famine, and some other words and terms I won't use on stage. And then there was, within those that were fresh off the boat, there was this sort of idea that African Americans were a certain way because the media that we were seeing here that was American was painting African Americans a certain way. So black folks in Mississippi had a certain idea about Africans. Africans, black folks, had a certain idea about African Americans. Two people that have way more in common than not, right? But because of narrative, because of what we're both hearing about each other, we think we're so different. In fact, we actually insult each other. So this is, no more kind of like Chachi said, it's been long in the making, sort of to break down those divisions. And now look how amazing it is in this global world when we realize Ethiopians are definitely Africans, and we're definitely black, and we're definitely African American when you're in the United States, right? And then when you're here and you're African American, you're black too, just like us, and you came from Africa too. So like we're literally the same people that have had two different paths. So I think this is probably the neo-colonist nightmare that we have come together. But it's too late now. So I just really hope this continues to grow. I just wanted to share that little anecdote because of what Chachi said. Thank you. I want to congratulate Binyam and everyone from the Ethiopian Global Youth Network on this amazing event, successful event. So with that said, let's open it. ዋሽንግተን ዲሲ በተለያየ ከተሞች የነሱን ድምጽ ከማሰማት አንፃር ብዙ ዞርናል። እንደ ኢትዮጵያን ግሎባል ዩዝ ግሩፕ አጉሊ ሞነሰ ቴንክ ዩ ሳውዲ አረቢያ ያላችሁ ወንድም እህቶቻችን፣ ይህ ሁሉ የደረሰባችሁ ድህነታችን ነው፣ ስራ ማጣታችን ነው ከሀገር ያሰደደን። ስለዚህ ከዛሬ ጀምሮ ቃል ምገባላችሁ እኔ እንደ ኢትዮጵያ ዓለም አቀፍ ወጣቶች ህብረት እንደ ባለ ራዕይ የተቀበልነውን ራዕይ ለማስፈጸም እና ሀገራችን እንደ ሌሎች ዓለማት ሀገራት ከፍተኛ እድገት አሳይተን ወገኖቻችን ወንድሞቻችን እንዳይሰደዱ የስራ ቁጥሩን ለመቀነስ ሀገራችን ላይ ጃብ ክሬሽን ሴንተር እንደገና ትሬኒንግ ሴንተሩን ጃብ ክሬሽን ሴንተር ቢውልድ ለማድረግ በጣም ሁላችንም መነሳሳት አለብን። ስለዚህ ማንም ከሀገሩ መሰደድ የለበትም። አይዟችሁ፣ አብረናችሁ ነን። ዛሬም የእናንተ ድምፅ ነን። ወደ ሀገራችሁ ገብታችሁ አብረን የምንሰራበት ጊዜ ሩቅ አይደለም። ሀገራችን ብዙ ሪሶርስ ያላት ናት። ኢትዮጵያ ብዙ ተፈጥሮ ሀብት አላት። ብዙ ምሁራኖች አሏት። ብዙ እውቀት ያላቸው ወጣቶች አሏት። ከዛ ውስጥ ደግሞ እዚህ ውስጥ ያላችሁ በሙሉ በበቀል በቁጭት ልንነሳ ይገባል። የምዕራቡን ዓለም ተጽዕኖንም ከመቃወም አንፃር እኔ ፐርሰናሊ ኦልሞስት ወደ 18 ከተሞች ዞሬ ድምፅ ሳሰማ ነበር። 4 ዓመት የአዲስ አመራር ከመጣ ጀምሮ ድምፄ በሀገራዊ ጉዳይ ሙሉ ጊዜን በመስጠት ነው ሳሰማ የነበረው። ስለዚህ ይህንን ስጦታ ለኢትዮጵያን ግሎባል ዩዝ ግሩፕ እዚህ ውስጥ ያላችሁ በሙሉ ማለት ነው ከኋላ ያሉ አብሮኛሉ በእነሱ ፊት ይህን ተረክቤያለሁ። በሳውዲ አረቢያ ያላችሁ ወገኖቼ ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ።